İsveçiyanıñ Qıraliyet ilimler akademiyası himiya boyunca Nobel mukâfatı saipleriniñ adlarını bildirdi. Mukâfatnı üç alim, isveçreli Jak Düböşe, britaniyalı Riçard Henderson ve amerikalı Yoahim Frank bir-biri arasında böldi. Mukâfatnı krioelektron mikroskopiyasınıñ işlep çıqaruvı içün qazandılar. O, suratlı buzlatma vastasınen uzviy maddelerniñ areket etken molekularını toqtatmaq ve olarnıñ tizilişini diqqatnen ögrenmege fırsat bere. Nobel mukâfatında ve Nobel komitetinde deyler ki, alimlerniñ keşfi himik printsiplerniñ umumiy ögrenüvini ve ilâc çıqaruvında imkânlarnı keñleştire. Öz araştırmaları içün alimler million dollarnı elde ete. Soon there are no more secrets. Tezden bu saada iç te sır qalmaz. Bugün ücrelerimizniñ, uziyetlerimizniñ er bir köşesinde, vucudımız şingelikleriniñ er bir tamlasında biomolekularnıñ zor tizilişini közete bilemiz. Biohimiya inqilâbı ögünde turamız.